Elected representative body of the camp. Itarar loi consult gora foribo, yar bade consult goille, ehón ze hotá soler, 3 lak nibo, 2 lak nibo, 50 házar nibo, keéngori loi za foribo, environment kibhabe create gora foribo, yián nelibo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming to solution. Aijja diba sibar hañsé dabi ki asé? Sibar dabi óilde zen genocide recognition diye and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárare protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gile, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh governmentor fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo. Solution tuwai falla. Añára cooperate goribolla demand gori, aijja ibar añára dabi gori. Añí óilam first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óibo de ekmatro elected representative body of the camp. Elected representative body of the camp. Itarar loi consult gora foribo, yar bade consult goille, ehón ze hotá soler, 3 lak nibo, 2 lak nibo, 50 házar nibo, keéngori loi za foribo, environment kibhabe create gora foribo, yián nelibo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming to solution. Aijja diba sibar hañsé dabi ki asé? Sibar dabi óilde zen genocide recognition diye and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárare protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gile, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh governmentor fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo. Solution tuwai falla. Añára cooperate goribolla demand gori, aijja ibar añára dabi gori. Añí óilam first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óibo de ekmatro elected representative body of the camp. Ade beggúnottún age genocide recognition goijjé de Rohingyar mosola yiánore Amerikaye. Aijja tará genocide recognition di baade, genocide háiye de manúic inore protect goribar zimma yó tarattún, zehóto tará recognition diye. Tará honokkán effective action no gore. Te yiánolla buli ore añára tarare effective action goribolla buli ore añára demand gori, ekkán yián. Dusra nombor añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoidé ki 9 years ói giyé goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitara aiccé visitor, itarattún ehón gór asé. Itara górottu zaibo goi, añárattú góror hotá monot uçé. Héilla hoiyóre añára itarare duniyar to effective ham to honikka no gore, hoito saile. Aijja zodi duniyai effective ham goitto, añárattú 9 bosór eçé tána óito. 9 bosór fán Bangladesh government or uore ziba fuñsá asé, beti din no tákito. Te Bangladecor bana ek zoinna mosola no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánore humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no óibo. Yiánore to political issue hísabe mamala, yiánore saá foribo, political solution tuwa foribo. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladesh government ekzone yiánor solution tuwai no fare. Bangladesh government or fúañti Amerikar dhoilla dec zodi stand no gore, 1.4 million manúic inor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiye de no. Añárattú beca beci Arkanor zominor mazé sombot accíl. Añára refugee óiye de only safety, security no tákonor zoriya. Aijja e safety, security lla buli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú, hono kessú no gorí. Duniyai bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demands. Thank you. Tarfore Myanmar senabahini, Myanmar security force genocide goijje hoi boille cúrur mazé recognition diye diye no America. To tara recognition diye ki furai giyé niki? Recognition diye manúic ín genocide or victim boinne manúic ínore kibhabe protect gora zaibo? Ei system to tarattún law banai ore añárare protection don, tarar responsibility. 9 bosór óiye no gore kam? Question. Dusra nombor, aijja añára eçé illa ta, añára aibo duniyai ration dibo, háibo, añára táikku mento no. Añárattú ekkán dec asé. Añára eçé táibolla no sai. Añára decor mazé añára zaibolla sai hoddé jinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesara nombor, yián bana Bangladecór mosala no. Yián bana Bangladec ekzone saádde tui mosala yián hól gorí no faribó. Bangladecór fúañti national ar international actor ókkolottún tíya foribó. Toi bade yián solution neeribó de. Yá beggúne Bangladecór mosala no hoi Bangladecór tuli dibo thík de. No. Éilla otto dile honóttu solution no aibó. Yiánor solution zodi aá fore, national ar international ottún Bangladecór mazé stand gora foribó. Ar Bangladec government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted with the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So, we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow, fantastic.